leh, g'a huˉ yiˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ, awˬ yanˇ tcuh suhˉ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ chehˇ a ve aꞈ ca nyi leh k'o, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ca nyi htaˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ leh k'o, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve kaꞈ, fuiˍ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yonˍ hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aw teˇ g'aˇ maˍ ve cawˇ ve, hk'aw teˇ g'aˇ maˍ ve maˇ cawˇ ve, hk'aw teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ chi beuꞈ fuiˍ maˇ g'a mehˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh htaiˇ chaw saˍ laꞈ hui kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Chi pa taw maˇ heˆ heˆ ve, maˍ ve maˇ heˆ ve sheh k'ai hk'a kaꞈ hk'a biˇ hk'e te hpiˇ hpfuhˇ te leh ceuˇ caˬ teˇ maˬ k'oˆ teˇ maˬ, oˇ hk'e te chehˇ-oˬ ve mehˍ chi beuꞈ. Chi a ve ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a laˇ, awˬ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve, k'oˆ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh maˇ k'oˆ ve le, chi beuꞈ law na ve mawˇ peuˬ mehˍ. Chi pa taw laˇ awˬ yaˇ hk'aw ceh maˇ heˆ, htaiˇ chaw hk'a hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn g'a hpuˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e te shaˍ teꞈ g'a te tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve leh maˇ heˆ ve chi hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ chi awˬ yanˇ ciˉ yuˬ leh na nyi laˇ sheˍ. Chi a loˍ jaˇ mehˍ chi beuꞈ. Nawˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve, heuˆ laˬ ve 25 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ meh ngaˬ miˇ ma ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve tehꞈ nawˬ yonˍ g'a laˇ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ? Yonˍ g'a laˇ? Maˇ yonˍ g'a sheˍ k'oˆ k'o laꞈ sheh chiˇ a nyi law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ mehˍ, maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e naˍ laiˉ g'aˇ mawˬ chehˇ ve chi beuꞈ nyi nyi k'ai k'ai leh k'o, yehˬ k'a awˬ lawn k'awꞈ vaˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ peh jaˇ sheˍ ve law, 20, 30 hk'awꞈ k'o nawˉ hui kaꞈ kaꞈ. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ la ve hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve nyi a taˍ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na naˍ liꞈ hk'aw teˇ maˬ, hpu hk'aw teˇ maˬ maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a shuˍ te ve chaw ca te g'a maˇ heˆ yaˇ. Liꞈ taˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ kaꞈ peuˬ ve k'oˆ kaꞈ chaw ca k'oˆ maˇ heˆ, cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ shiˍ kaꞈ shiˍ ve hk'e le k'awꞈ te g'a ve k'awꞈ ca tawˇ g'aw g'a leh hk'a shuˍ ve awˬ ha te tawˆ g'a ve peh jaˇ law chi beuꞈ. Nyi a taˍ sheˍ, a shu ngaˬ hui naˬ ve COVID htaˇ k'o suh la ve yoˬ, naˆ tsuhˇ ca ve maˇ heˆ laˇ, naˆ tsuhˇ juˆ gaˇ jaˇ. Oˇ hk'e te leh hpu kaꞈ haˆ haˆ piˇ leh oˇ ve naˆ tsuhˇ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na na te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ca nyi ca na vuiˬ leh, teˇ maˬ ve kaꞈ 5000 baꞈ kaꞈ piˇ a hpaˇ awˬ tehˬ na k'o maˇ heˆ ve naˆ tsuhˇ law aˉ lehꞈ guiˬ hk'e ceh ve law ve oˇ. Leh nyi htawˇ kaꞈ k'awꞈ juˆ ve k'awꞈ juˆ maˇ juˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ heˆ ve law ceˇ chi kaꞈ. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, a lo yaꞈ daꞈ jaˇ, maˇ juˆ htaˇ k'o nawˬ maˇ juˆ k'o taˇ laˬ hk'aˆ hk'aw g'a k'oˆ ve le, oˇ hk'e te ve te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi nyi awˬ baˬ hpawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ hpawˇ kaꞈ, maˍ hpawˇ yonˍ hpawˇ leh te hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ haˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ ya maˇ g'a hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ leh k'awꞈ hpehˇ ve g'a k'awꞈ hk'e g'a hk'e ve yoˬ, k'awꞈ k'oˆ g'a teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o nehˉ awˬ lawn mehˆ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'o maˇ yaw shu hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ a yiˇ g'a yuˬ ve k'awꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te hpehꞈ k'o hk'aˆ kaꞈ paˆ e, ceuˇ caˬ kaꞈ paˆ e, yehˬ k'a kaꞈ paˆ e leh yaꞈ daꞈ ve chaw ca maˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi suhˉ cawˬ ve chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve leh chi hk'e te fuiˍ g'a tuˬ meh ngaˬ hui meh maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve bon hkawˇ chi a ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a, na g'a leh huˉ yiˍ g'a cawˇ leh leuˆ yuˬ g'a cawˇ leh chaw hk'a lo ceh te laˇ g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve pehˇ jaˇ chi hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ le k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ teh gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve chi meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve meh hk'aˬ hk'e ve maˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'o maˍ shehˍ hpaˇ taˍ leh awˬ lawn maˍ ve aꞈ kaꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aw lo sheh k'ai ve maˍ paˍ maˇ k'oˆ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. A shu teˇ g'aˇ leh chi beuꞈ maˍ chehˇ ve cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ g'a ve maˇ k'oˆ g'a ve maˇ hpehꞈ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve teˇ hkawˇ le g'a k'oˆ g'a ve, a shu maˍ ve cawˇ ve, a shu teˇ g'aˇ maˍ ve maˇ cawˇ ve, bon yaˇ k'oˆ leh kaꞈ nehˉ maˇ hawˍ ve, liꞈ hpu maˇ hawˍ ve a shu teˇ g'aˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw peh jaˇ. Htaiˇ chaw geh kaꞈ cawˬ ve, hehˆ paˍ chaw geh cawˬ ve, Laˇ huˍ hk'aw kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi hk'e cawˬ chehˇ ve hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o teˇ naꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tehꞈ ve tawˇ hkawˇ na laˇ sheˍ chaw kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yoˬ beˬ yoˬ tuˬ awˬ lawn chi hk'e k'oˆ law k'o tehꞈ awˬ na hpehꞈ la tuˬ laˇ. Hehꞈ la tuˬ yoˬ leh chi beuꞈ kaꞈ hehꞈ la chehˇ ve leh chi maˇ ca jehˇ mehˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi maˍ ve nehˉ yonˍ ve chaw kaꞈ maˍ yaꞈ leh maˇ yonˍ sheˍ ve kaꞈ maˍ ve chi hk'e te sheh k'ai ve hk'aw lo yawˇ k'o yawˇ cawˇ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve laiˉ pawˆ yaꞈ shu ve aꞈ, Maꞈhtehˍ 24 kaꞈ k'oˆ ve, leh 24 nyi ka nehˉ 24 kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ hpehꞈ ve k'o, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ heˍ yuˬ biˬ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve leh uiˍ ve a tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui te ve yoˬ. Leh chi beuꞈ chi hk'e te ve mehˍ. A tuˬ te puiˉ jaˇ ve, na e tuˬ te g'a ve, bon lawˬ k'o laꞈ sheh taˍ k'o kaꞈ, paˍ kaꞈ paˍ e puiˉ ve, hpeꞈ kaꞈ hpeꞈ puiˉ ve, chaw haˉ ca maˇ meh, oˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e Saˍtanˍ neˇ haiˬ kaꞈ hk'a biˇ yawˇ tcuh leh, Yeˍsuˆ awˬ meh ceh yehˇ leh oˇ hk'e te g'a ve peh jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ geh laˬ ve maˇ heˆ ve oˇ ve. Chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ awˬ meh tawˇ hkawˇ hk'e yaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ. Chi pa taw Yoˇhanˬ 1 Yoˇhanˬ 4:1 k'oˆ ve, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha k'oˆ k'o maˍ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi le. Awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha maˇ k'oˆ maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ, hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lo k'ai peuˬ. Chi nyiˉ k'awꞈ ponˬ la kaꞈ chaw ca maˇ maˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e leh hk'a dehꞈ lawˇ nyi k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi a, chaˍ nyi leh cawˇ maˇ cawˇ ve shiˍ tuˬ chi meh awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ, yaꞈ nyi shiˍ laˇ nawˬ. Chi beuꞈ nyi maˇ heˆ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ naˍ oˉ k'oˍ naˍ naˉ k'o hpa la hpa la teˇ caˇ ve chi maˇ tehˆ nyi te leh maˇ heˆ ve lo awˬ hk'aw k'o maˇ hpehꞈ-o lo maˇ heˆ laˇ. Cawˬ k'o mehˆ shiˍ naˍ mehˆ shiˍ naˍ oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ meuˍ teˇ k'o naˆ chi teˇ ca keu ve chaw maˇ tehˆ tehˆ te ve a, maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ g'a yuˬ leh ceuˇ caˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ te leh ceuˇ caˬ yaˇ sheh k'ai ve hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a chaˍ nyi, g'a leuˆ leh maˇ k'oˆ g'a dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ g'a ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ leh chi beuꞈ. Chi pa taw awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh bon hkawˇ maˇ heˆ ve chi beuꞈ maˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ le. Dawˇ law kuiˬ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ teˇ Liꞈ hpu maˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, naˍ baꞈ teˇ mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ maˇ cawˇ ve shiˍ g'a le. Yaꞈ shu hpu tawˆ ve baiˉ nyi awˬ tehˬ awˬ na mawˇ ธนาคาร hk'aw baiˉ g'awˆ paˍ k'o, awˬ tehˬ awˬ na chi beuꞈ maˇ heˆ ve kaꞈ pehˇ jaˇ ธนาคาร hk'aw yuˬ laˬ la ve. Chi pa taw teˇ nyi le yawˇ hui oˇ ve awˬ hoˉ chi yawˇ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hui aꞈ, hpu g'awˆ nyi hpu te shehˍ hpaˇ hui aꞈ teˇ nyi le hpu tiˉ htaw tcuh ve laiˉ naˍ laiˉ naˍ le. Mehˆ shiˍ maˇ nyi nyi te hpu htaw tcuh ve mehˍ. Behˆ cuˉ a leh hpu ceh htawˇ nyi tcuh ve, hpu awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ nyi htawˇ nyi k'o, nyi a tehꞈ htawˇ a ceh kaꞈ maˇ heˆ ve k'o shiˍ a k'oˆ ve teˇ nyi gaˬ k'o, chi pa taw maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ aꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ taˇ ca kaꞈ heˆ, heˆ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve ceh shiˍ k'o, maˇ heˆ ve awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ shehˍ nawˬ shiˍ jaˇ, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ tawˇ yaw laˇ awˬ hkawˇ ceh kaꞈ chi lehˬ ngaˬ miˇ ma yoˬ, ngaˬ hpawˇ yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw bon hkawˇ yaw laˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a shiˍ cawˇ ve chi awˬ shiˉ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ hawˍ hk'awꞈ e ve chi beuꞈ hpeˆ hpu pehˇ jaˇ hk'aˬ hk'e leh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ law chi beuꞈ hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ awˬ lawn chi na maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law jaˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu shiˍ ve k'o awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, bon maˍ k'oˆ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ yaw k'oˆ piˇ ve chi beuꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve ngaˬ oˇ hk'e maˇ yaw mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh yaw, bon hkawˇ ceh yaw, dawˇ hk'aˇ taˇ yaw. Nyi, nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu shiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a chaˍ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve yaꞈ puiˉ chi awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ awˬ nu hk'aˬ nu le nyi a le awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ cehˬ kaꞈ shiˍ maˇ laˇ shehˆ. Leuˉ ve k'o dawˇ law jaˇ ve G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ yaꞈ nyi dawˇ law ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn tcuh suhˉ te ve hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi a laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˍ ve maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh bon hkawˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve maˍ chehˇ ve aꞈ shiˍ maˇ k'oˆ fuiˍ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve chi htaꞈ awˬ lawn tcuh suhˉ te leh teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Shehˆ hkawˇ yaw le chi aꞈ na g'a tuˬ. Shehˆ maˬ chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo a k'aw lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh bon hkawˇ pehˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi aꞈ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, na g'a hk'aˇ maˇ k'oˆ, gu hk'aˇ maˇ k'oˆ, shehˆ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh bon hkawˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn awˬ ceuˬ awˬ yanˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, ponˬ laˬ taˇ kaꞈ hpehꞈ leh chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ sheˍ ve mehˍ chi maˇ ca peu sheˍ. Chi pa taw neˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ laˬ tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ Liꞈ hpu k'oˆ a ve chi g'a nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ nyi le, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ chehˇ htaˇ k'oˆ sheˍ ve maˇ laˬ sheˍ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ chi beuꞈ 2000 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve nyi, chi beuꞈ hk'awꞈ ma le leh k'oˆ a ve, yawˇ maˇ k'awꞈ la ve, maˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ paˇ neˇ la htaˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ k'o awˬ lawn chi a. Chi pa taw chi tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a hk'e le ceh na baˬ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la leh, awˬ baˬ hpawˇ ceh hpehꞈ mehˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ shu tcuh yaˇ Yoˇhanˬ kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ te teˇ bawˇ sheˍ awˬ ka naˉ te nyi a. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve kaꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve ha, awˬ ha teˇ hpaˍ k'o maˍ paˍ k'oˆ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve awˬ ha k'oˆ ve, heˍ puiˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Leh yawˇ hui lehˬ oˇ hk'e hk'aˬ hk'e le, heˍ puiˉ jaˇ ve chaw a shu le, neˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh oˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui neˇ hkawˇ naˬ G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a gaˇ ve a. Chi yoˬ mehˬ paˉ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a shiˍ ve mehˬ. Nyi a sheˍ, oˇ teˇ g'uiˬ maˍ ve chaw haiˉ ca na sha maˇ heˆ ve vaˬ. Oˇ teˇ g'uiˬ k'ai chaw haiˉ ca nyi sha maˇ heˆ, chaw haiˉ ca na sha maˇ heˆ, chaw haiˉ mawˬ gaˇ maˇ heˆ, leh chaw haiˉ ca hpehꞈ gaˇ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ paˍ jaw kaꞈ paˍ jaw ve, tawˇ maˇ yaw jaw kaꞈ yaw g'a ve chi hk'e te ve chi a, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ mehˬ chi. Chi hk'e te ve hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ te ve, hk'awꞈ kaꞈ te hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve teˇ nyi le le kaꞈ hk'e te ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ mehˬ. Taˇ ca ha lehˬ, laiˉ g'aˇ chi hk'e hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na chaw hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, yonˍ ve chaw maˍ ve chaw kaꞈ pehˉ jaˇ. Leh maˇ oˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ yaꞈ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh hk'aˬ hk'e le, nehˉ ve ceˇ cawˬ yaˇ k'awꞈ ca beˬ yuˬ heˍ yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ moˍ tawˆ la ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, tcuh yaˇ Yoˇhanˬ chi hpeuꞈ maˍ ve kaꞈ k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ htawˇ yawˇ geh teˇ geh hpeh yuˬ tuˬ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˬ chi teˇ g'aˇ. Chi teˇ maˬ oˇ hk'a leh k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve oˇ htaˇ k'o, Saˍtanˍ kaꞈ cawˬ Hkriꞈ caˇ paˍ kaꞈ cawˬ leh, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ le, oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ suhˍ 21 leh 27 a k'oˆ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Maˍ yaꞈ ve chaw hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Leh maˍ yaꞈ ve chaw lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o chiˇ baˬ leh a shu yawˇ a loˍ te ve teˇ moˍ yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ jaˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ nyi a taꞈ sheˍ le. Yawˇ hui lehˬ, cawˇ ve kaꞈ yuˬ baˬ leh a shu yawˇ a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chaw yaˇ nyi ma sha ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ moˍ mehˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ nyi k'o maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ nyi maˇ k'oˆ, maˍ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ te leh G'uiˬsha hpfuhˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve. Ngaˬ g'a kaˇ chehˇ ve cawˬ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve Maꞈhtehˍ ka naˉ suhˍ ka naˉ 21 leh 24 awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. A ma teˇ hkui k'awꞈ g'awˇ tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ nyi k'o chaw maˇ jaˇ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve a. Leh chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaiˍ hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ ve maˇ g'a ve chaw law vaˬ. Yaꞈ yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˬ hk'e te nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ yuˬ laˇ le. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ nawˬ awˬ meh cuˇ leh chaw kaꞈ gu na-e piˇ ve, ngaˬ nawˬ awˬ meh cuˇ leh neˇ kaꞈ g'aꞈ baˬ ve, ngaˬ nawˬ awˬ meh cuˇ leh aˉ tuˬ kaꞈ te maˇ jaˇ ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw haiˬ, ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ tawˆ k'ai. Oˇ ve k'awꞈ ca g'aꞈ nyi leh nyi htaˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o chaw chi teˇ g'uiˬ chi, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve oˇ ve te lehˬ, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve. Nyi laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ meh ceh pfuhˇ a leh le g'aˇ hteꞈ te ve chi, yawˇ a shaꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e ve naˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi nyi hk'aˬ hk'e ve naˍ, awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ awˬ meh pfuhˇ leh neˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ aˉ tuˬ te tcuh ve maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ mawˬ la cawˬ. Chi pa taw teˇ nehˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve chi, chaw maˇ jaˇ tuˬ ve maˍ ve chaw chi chaw ceh yaꞈ maˇ heˆ ve, maˇ jaˇ teˇ nyi k'o. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te mehˬ, ngaˬ hui aˉ ve shu aˉ tuˬ te puiˉ k'o saˍ laꞈ chi kanˇ paˆ cawˬ ve law k'oˆ leh chaw ca g'aꞈ yuˬ ve, bon lawˬ k'o na-e ve law k'oˆ leh, a shaꞈ leh yaw ve te ve ciˉ kaꞈ maˇ hawꞈ hawꞈ ve shaˍ tiꞈ te mehˬ. Awˬ hk'aˇ maˇ heˆ, oˇ hk'e ve maˇ cawˬ mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo te puiˉ ve neˇ kaꞈ, chaw haˉ ca te ve Yeˍsuˆ teˇ naꞈ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ g'a piˇ. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ ve bon hkawˇ maˇ heˆ ve maˍ paˍ chi cawˬ tehˬ tehˬ ve tehꞈ na g'a piˇ teˇ maˬ. Daꞈ maˇ nyiˇ teˇ maˬ, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi g'a chaˬ g'a fuiˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ te awˬ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ le. Chi htaꞈ nyi ve k'o ngaˬ hui chaˬ nyi hk'aˇ tawˆ la ve mehˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ heˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˬ. Ngaˬ hui g'a yuˬ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ shu awˬ tehˬ awˬ na maˍ yaꞈ paˍ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ maˍ ve hk'e maˇ heˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ chi beuꞈ. Leh oˇ ve leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ leh maˇ heˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ geh pawˇ chehˇ leh k'o, fuiˍ kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ leh chaw awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ le chi htaꞈ ca nyi k'o nyi a, awˬ moˍ hk'aw pehˬ tawˆ la ve chi awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve mehˬ. Maˇ heˆ ve keu laˇ k'o, chehˇ maˇ g'a cawˬ hk'aw lo leh nyi a taꞈ sheˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve tawˆ la ve teˇ cawˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh yaꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve laiˉ ceuˬ laiˉ chi Liꞈ hpu shawˉ hk'aw lo pehˇ jaˇ ve maˇ heˆ ve te laˇ k'o, nyi a taꞈ sheˍ leuˉ leh k'o chaw yaˇ htaꞈ heˍ yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve tawˆ la ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve, ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'awꞈ te ve chaw Gaˍlaˍtiˆ k'oˆ le laiˉ ceuˬ chi Liꞈ hpu shawˉ hk'aw lo te tawˆ la awˬ yaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ve maˍ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw chaw haˉ ca maˇ maˇ heˆ, yawˇ g'aꞈ yuˬ ve lehˬ hk'a le venˇbaˆ te ve k'oˆ Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ chi ngaˇ shehˆ chi awˬ nyi yawˇ hk'e te ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ hpfuhˆ ve chaw mehˬ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve leh, naˍ baꞈ shehˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ suhˉ hpfuhˆ ve, hteˇ ve kaꞈ maˇ hteˇ ve te ve, cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve te ve, leh yawˇ hui maˇ cawˇ ve chi cawˇ ve awˬ hk'oˆ g'aˇ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e te ve, chi awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ nawꞈ chehˇ ve chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shiˍ gaˇ jaˇ ve a shu leh chi hk'e te maˍ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ca g'aꞈ na tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e maˍ ve awˬ hk'aw lo g'a na g'a ve, nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ taˍ ve a maˍ yaꞈ ve chaw chi aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Nyi tehꞈ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ mehˬ. Teˇ nyi maˍ yaꞈ ve chaw aꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ a ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve maˇ heˆ mehˬ chaw chi teˇ g'aˇ. Leh G'uiˬsha awˬ meh ceh pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ kaꞈ te ve te puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ taˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˬ. Mawˇ nyi hehˆ paˍ ve neˇ te ve, yawˇ hui neˇ kuˬ leh le, maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hk'e te yuˬ leh teˇ nyi maˇ k'oˆ teˇ hk'awꞈ k'o nyi, oˇ aˬ miˍ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw te toˇ ve hkui sheh kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ toꞈ maˇ chiˆ yaˇ. Aˉ htaw tcuhˉ jaˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ, oˇ go hk'ehꞈ hk'e te taˆ ve coˇ kaꞈ taˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shawˆ yaˇ. Te maˇ g'a mehˬ nehˉ leh oˇ hk'e lehˬ, awˬ lawn k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ maˇ chehˇ le. Neˇ chehˇ ve yoˬ oˇ chaw hk'aw lo. Neˇ chehˇ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ k'aˉ maˇ htaw hk'e k'o ngaˬ oˇ hk'e mawˬ k'o chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ kawˆ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve, hk'e leh g'aˇ hteꞈ oˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh oˉ k'oˍ peu g'a k'awꞈ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hpawˇ kaꞈ anˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi maˇ hpehꞈ mehˬ. Maˇ hpehꞈ mehˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ meh ceh yehˇ leh oˇ ve aꞈ neˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a shuˍ shuˍ te g'a ve mehˬ. Chi pa taw awˬ shiˍ awˬ nu chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh g'a nyi awˬ ha chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve chaw hk'aw lo daꞈ jaˇ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, caˬ laˇ. Chi caˬ, chaw paˉ ve caˬ daꞈ ve, chaw paˉ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, venˇ k'aw. Awˬ lawn chi tehˆ laˇ ve chaw caˬ daꞈ maˇ heˆ. Chi Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ awˬ ce leh oˇ awˬ yawˇ ca shiˍ ce ve, awˬ yawˇ shiˍ hpeuꞈ k'awꞈ nawˉ mehˬ mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ zuhꞈ htaˇ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve caˇ paˍ meh maˇ heˆ ve awˬ yawˇ k'awꞈ ca shiˍ keu law k'oˆ sheˍ ve a. Yawˇ haiˬ hk'aw, teˇ pawˆ lehˬ awˬ ceˬ awˬ yehˬ chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ geh tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te yawˇ chaw g'a mawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ maˇ heˆ law mehˬ, nawˬ te ve chi nawˬ ve caˇ paˍ chi maˇ heˆ ve awˬ yawˇ shiˍ keu law chi pa taw ngaˬ maˇ heˆ ve awˬ yawˇ oˇ ve ca g'awˬ baˬ e mehˬ awˬ yehˬ oˇ ve a. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve taˇ g'awˬ baˬ. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le, daꞈ ve awˬ yehˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ yehˬ kaꞈ teˇ geh hk'e te uiˍ la tawˆ la ve awˬ hk'e awˬ meh teˇ hkui nawˬ oˇ ve maˇ heˆ ve yuˬ baˬ kaꞈ heˆ ve kaꞈ heuˆ ve kaꞈ k'awꞈ heuˆ leh k'awꞈ g'awˬ baˬ e la chi pa taw hk'e te teh leh law a k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ teˇ pawˆ le, tawˇ hkawˇ yaw k'o chaw ca kawˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˬ. Laiˉ pawˆ k'oˆ ve ngaˬ maˇ heˆ ve te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ mawˬ G'uiˬsha meh. Ngaˬ ceuˇ caˬ yaˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve te kaꞈ teꞈ chiˉ G'uiˬsha maˇ te laˇ mawˬ. Hk'e te k'oˆ chehˇ a ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ law, teꞈ chiˉ maˇ heˆ law. Oˇ ve teˇ hpaˍ gawˬ te laˇ chi nawˬ te yaꞈ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˬ. Law a ve ceh mehˬ. K'awꞈ maˇ te ve shu maˇ mawˬ ve, shu teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve chi peuˬ ve maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ ceh law a ve. Teˇ nyi k'o nawˬ yawˇ shiˍ ve chi tawˆ la tuˬ yoˬ leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw kawˆ jaˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ cawˇ k'o, haˆ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ laꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve taˇ law mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui dawˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn chi teh ve hk'aw lo maˇ heˆ ve maˍ paˍ leh maˇ heˆ ve bon hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve hk'e awˬ shiˍ awˬ nu maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi leh te hk'aˇ teˇ maˬ nyi le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a gu leh henˇ yuˬ leh te cawˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a huˉ yiˍ g'a tuˬ le. Maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e te leh maˍ ve laˇ sheh k'ai ve laˇ, cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a te cawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a shiˍ ve maˍ yaꞈ ve chaw lehˬ nyi aꞈ kehˉ maˍ puiˉ ve mehˍ. Maˍ yaꞈ ve chaw lehˬ, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, yawˇ hui tawˇ hkawˇ yaw ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ, awˬ ngaiˇ kaꞈ, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ, laiˉ ceuˬ te kaꞈ te tawˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw maˇ awˬ chi daꞈ jaˇ, na sha jaˇ, ha lehˬ jaˇ, dawˇ cawˇ jaˇ, ngaˬ nyi ma heuˆ jaˇ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ ve ceˇ, chaw maˇ heˆ ve chi teˇ g'aꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh awˬ hk'aˇ chi htaꞈ nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a leh awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ cawˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve a shu teˇ g'aˇ le k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chi htaꞈ ca k'oˆ ve naˉ, oˇ maˇ heˆ ve taˇ ca na. Maˇ heˆ ve na nyi leh chaw cawˇ ve taˇ ca na, awˬ yanˇ nyiˇ pawˆ taˇ ca shoˇ mehˍ. Chaw cawˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ henˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ cawˇ ve chi teˇ gaˬ la ve. Nyi a sheˍ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o chi liꞈ hkawˇ k'a htaˇ hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ hkawˇ. Hkiˉ teˇ maˬ taˍ ve chi awˇ g'aˇ hkawˇ chi hawˍ maˇ hawˍ ve chi teˇ teˇ shiˍ ve maˇ leh nyi hui k'o, oˇ htaˇ chi k'o haˍ jaˇ la ve awˬ hkiˉ yaꞈ kaꞈ maˇ caˇ shiˍ taˉ-oˬ. K'awꞈ k'oˆ k'ai k'ai le, liꞈ hkawˇ awˬ leh hk'a gaˬ k'a g'a ve cawˬ law. Nehˉ k'o naˍ paˍ k'o suh la ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve Liꞈ hpu yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o oˇ hk'e yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'e k'oˆ k'o oˇ hk'e ceh chehˇ taˇ yuˬ keu mehˍ. Maˇ shiˍ kaꞈ shiˍ ve hk'e leh k'awꞈ k'oˆ keu leh k'awꞈ k'oˆ keu ve chi te ve taˇ te, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi beuꞈ peh jaˇ oˇ hk'e. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu ceh maˍ, chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ taˇ maˍ. Liꞈ hpu cawˬ kaꞈ chehˇ k'o Liꞈ hpu ceh maˍ, a shu yawˇ awˬ lawn taˇ yaw. Laiˉ g'aˇ lawˬ hkawˇ ve chaw maˇ heˆ ngaˬ k'oˆ laˇ ve saˍ laꞈ ciˉ k'oˆ piˇ-a, nawˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ laˇ-oˬ, saˍ laꞈ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ g'a k'ai piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Bon ceh maˍ, Liꞈ hpu ceh maˍ, a shu yawˇ awˬ lawn taˇ yaw, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ. Lawˬ hkawˇ gaˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu maˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu maˍ k'o, maˇ cawˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Nyi a sheˍ, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw oˇ ve yoˬ awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui suh kaꞈ te kaꞈ, maˍ paˍ dawˇ hk'aˇ taˇ na mehˍ. Chaw kaꞈ chehˇ leh maˍ k'o kaꞈ yawˇ meh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a na g'a leh shiˍ oˇ teˇ maˬ nehˉ g'a na g'a ve. Laiˉ g'aˇ bon hkawˇ na k'o maˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ na leh, awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi g'a tehˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Liꞈ hpu a shiˍ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a huˉ yiˍ g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Maˍkuˆ 8:34 k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu g'a k'o yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve le hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, teˇ nyi le le laꞈ ka taˇ leh yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Chi pa taw yawˇ hkawˇ g'a na ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai, Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ kaˇ. Chi beuꞈ Yeˍsuˆ hkawˇ g'a kaˇ cawˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a leh zuhꞈ maˇ ui leh G'uiˬsha hkawˇ na ve maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw peuˬ ve mehˍ k'ai na mehˍ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 23 k'oˆ ve, ponˬ taˉ ve G'uiˬsha yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ yaw piˇ ve, tcuh yaˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ ceuˬ laiˉ te maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh htaˇ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh hpeuꞈ maˍ leh yaw tcuh ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ hk'e mehˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ yaw kuiˬ yaw cawˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ chaw yaˇ awˬ pon meh yawˇ yaw peuˬ laˇ? Yaw peuˬ laˇ? Yaw peuˬ laˇ? Hai, yaw peuˬ ve mehˍ. Yaw peuˬ ve mehˍ. Awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ yaw htehꞈ G'uiˬsha. Leh G'uiˬsha yaw ve chi k'awꞈ kaꞈ yaw le. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve teˇ teˇ cawˬ keu ve bvuhꞈ keu ve, chi yoˬ mehˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Chi beuꞈ paˉ cawˬ jaˇ ve chi, chi awˬ hk'oˆ k'awꞈ te keu ve, k'awꞈ te keu ve k'awꞈ yuˬ yawˇ ve chi paˉ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha yawˇ yaw kuiˬ yaw cawˇ ve yaw peuˬ. oˇ nyi hk'awꞈ peuˬ htaˇ kaꞈ, chi beuꞈ taˇ k'awꞈ yaw keu maˇ heˆ ve maˇ loˍ mehˍ. Lawꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn kaꞈ chaw kaꞈ hk'a biˇ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ nyi a sheˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ 3:16, Heˍbrehˇ 4:17 hk'a biˇ k'oˆ a ve, lawꞈ jaˇ ve mehˍ. Leh oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ a teꞈ hk'aˇ awˬ pon G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ htaˇ hk'a gaˬ lawꞈ jaˇ ve na yuˬ henˇ yuˬ leh teˇ geh k'ai tuˬ biˇ jaˇ ve. A shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a ceuˇ caˬ leh kanˉ hk'a maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le awˬ htaꞈ hpawˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ peuˬ a ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a shiˍ ve nyi. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ peuˬ k'awꞈ nawˉ g'a chaꞈ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'aˇ maˇ heˆ ve cawˇ maˇ cawˇ ve g'a chaꞈ nyi ve. Nyi a tehꞈ chaw hk'aw lo tehˆ laˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ ve. Awˬ cehˬ maˇ daꞈ, awˬ shiˍ maˇ daꞈ. Shehˉ aꞈ tehˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ laˇ ve, iˉ shiˍ teˇ ceuˬ cehˬ ve k'o, awˬ shiˍ teˇ yaꞈ maˇ heˆ, awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ yaꞈ nawꞈ maˇ g'a. Hk'e k'oˆ ve hk'a shuˍ chi taˇ na yaꞈ mehˍ. Nyi a htaꞈ sheˍ ngaˬ hui chi hk'e cawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yonˍ chi Yoˇhanˬ k'oˆ ve tcuh yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hk'a peu-eˬ oˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ k'oˆ laˇ ve le. Chi beuꞈ na gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ le le maˍ ve a k'aw lawˉ teˇ hpawˇ k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ haꞈ yuˬ ve chi taˇ te k'oˆ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Chi beuꞈ maˍ paˍ chi cawˇ ve kaꞈ cawˬ, maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo a shu laˬ ve kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ gu k'o shaˍ teꞈ g'a te ve. Teˇ g'aˇ chaw kaꞈ taˉ la k'o bon yehˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ paˆ paˆ cawˬ a paˇ mehˍ. A shu laˬ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve ve saˍ laꞈ teˇ bon yehˬ teˇ maˬ le awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu. Yoˬ hpawˇ hawˍ laˇ, a shaꞈ hawˍ laˇ, chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve, chi ve awˬ hk'aˇ te laˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui a shu cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ chaꞈ nyi gaˇ-oˬ. Ngaˬ ngaˇ ceuˬ chi teˇ maˬ te laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ taꞈ chi le teˇ, chi teˇ g'aˇ maˍ ve cawˇ maˇ cawˇ ve lehˬ, yawˇ G'uiˬsha awˬ lawn G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to maˍ ve chi yawˇ na g'a laˇ. G'uiˬsha shehˆ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha shehˆ g'aˇ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ moˍ k'o Awˬ ha hpu ceh k'oˆ ve, teˇ moˍ k'o Yeˍsuˆ ceh k'oˆ ve, teˇ moˍ k'o Awˬ pa ceh cawˬ ve k'o Yeˍsuˆ maˇ cawˬ, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ, maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ to k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ maˍ ve htawˇ chi teˇ maˬ yonˍ ve cawˇ ve htaꞈ g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, a shu teˇ g'aˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, maˍ shehˍ hpaˇ chi yawˇ g'a yonˍ leh g'a na g'a cawˇ ve yawˇ maˍ tcuh k'o maˇ k'oˆ le. Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Teˇ g'aˇ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ law mehˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi chaw kaꞈ yaꞈ e law mehˍ, chaw kaꞈ cha law mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a na ve leh, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ yuˬ keu kaꞈ yaꞈ paˍ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nyiˇ hk'e g'a chaꞈ nyi hk'aˇ shehˆ, yonˍ ve pa taw co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, chi teˇ maˬ mehˍ. Ngaˬ coˇ caˇ puiˉ leh ngaˬ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ puiˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ na tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te k'o, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve mehˍ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw g'a ve laˇ. Nyiˇ hpawˇ ca tehꞈ maˇ te, teˇ hpawˇ teˇ g'a ve maˇ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ chiˇ piˇ laˇ leh nawˬ haꞈ yuˬ maˇ yuˬ ve ceh, chi pa taw yawˇ a hkaw aˬ piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ teˇ g'aˇ le awˬ pon cawˬ ve tehꞈ hk'e te chiˇ piˇ laˇ leh, oˇ teˇ g'uiˬ chaw haꞈ yuˬ ve chaw g'a ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ puiˉ leh yawˇ te puiˉ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha pa taw, chi pa taw yonˍ ve maˍ paˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve co ha g'a ve chi teˇ maˬ g'a na g'a ve, iˉ kaˆ maˇ tuˬ leh maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Laiˉ kaꞈ hk'e te maˍ ve maˇ cawˬ mehˍ. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o sha jaˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ 10 pawˆ kaꞈ tuˬ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tuˬ k'oˆ le. Nyi ma awˬ suhˉ ma pa paˍ te leh, bon lawˬ k'ai jaˇ ve chaw ceh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon uiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Awˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ lo paw hkuˇ hpehꞈ ve chi g'a ve na g'a ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ oˇ kanˇ paˆ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a, ngaˬ maˇ heˆ k'o nawˬ daꞈ la maˇ g'a, ngaˬ maˇ heˆ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ g'a, maˇ g'a, maˇ g'a k'oˆ ve ce k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, ngaˬ nawˬ awˬ ta yonˍ maˇ g'a mehˍ, taˇ na yaꞈ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a huˉ leh g'a caˉ daꞈ leh g'a haꞈ yuˬ ve chi ngaˬ tawˇ hkawˇ paw hkuˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a caˉ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a maˍ leh, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha g'a te ve. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ cha nyi ve awˬ hk'aˇ, awˬ ha hpu awˬ shiˍ nu nawꞈ ve chi g'a nyi ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a na taˍ sheˍ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ pawˆ teˇ maˇ nyi mawˬ mehˍ. Nawˬ shiˍ jaˇ iˉ shiˍ te ve teˇ hk'awꞈ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a lawˬ leh awˬ shiˍ g'a caˇ htaˇ daꞈ maˇ daꞈ ve. Shehˆ hk'awꞈ, shaˍ maˇ k'o awˬ ha pa laˇ, g'a lawˬ ve mehˍ. Oˇ htaˇ shiˍ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw kaꞈ mawˬ ve, ha lehˬ jaˇ, chi teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ k'oˆ leh taˇ te mehˍ, awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ mawˬ jaw jaw maˇ shiˍ chi. Hk'aˬ hk'e te maˍ kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ online chi beuꞈ nawˬ. Mehˆ hpfuhˇ naˆ e ve kaꞈ hpfuhˇ e teˇ te keu a maˍ oˇ. Awˬ tehˬ k'awꞈ mawˬ k'o cheˆ k'ai laˇ ve. Uˉ htoˇ ngaˬ a mawˬ jaw k'oˆ ve ngaˬ cheˆ k'o awˬ tehˬ la k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'awꞈ tawˆ ve k'o hpfuhˇ e te mawˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ chi k'awꞈ hkehˇ la, hpfuhˇ e maˇ te leh le. Awˬ tehˬ a na mawˬ k'o, oˇ awˬ hk'awꞈ kehˇ a chi k'awꞈ hkehˇ la k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ. Nyi a chi beuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, chi teˇ moˍ k'o nyi, คริสตจักรข่าวประเสริฐ k'oˆ ve chi Kaˍliˇ chaw mehˍ. Ceˇ maˬ kaꞈ pehˇ jaˇ leh Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ chi hk'aw geh ve, yawˇ laˬ ve chi liꞈ hiˉ hpawˇ ga jaˇ mehˍ. Hk'e te chi yawˇ mehˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ mehˆ k'o, yawˇ pawˇ lawˇ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ chi teˇ moˍ k'o, chi maˬ yaꞈ ve chaw mehˍ. คริสตจักรข่าวประเสริฐ bon yehˬ uiˍ jaˇ, ceˇ maˬ kaꞈ cawˬ ve hawˬ hpaˇ kaꞈ, kuˉ htoꞈ kaꞈ cawˬ ve chi leh yaˇ teˇ g'uiˬ liꞈ yaˇ beˬ ve te ve naˉ, ngaˬ geh laˬ geh laˬ k'o nawˬ Kaˍliˇ mehˍ shiˍ guiˇ laˇ tuˬ yoˬ hk'e te k'oˆ ve hk'a peu-eˬ. Ngaˬ yoˬ k'o htaiˍ ngaˬ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi Kaˍliˇ maˬ yaꞈ pehˇ jaˇ ve mehˍ Kaˍliˇ. Chi k'o hehˆ paˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hehˆ paˍ miˇ ma hk'aw lo k'awꞈ paw la-oˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ g'aˇ mehˍ chi. Hk'e liꞈ hpu kaꞈ ca k'awꞈ g'awˆ pawˆ a ve, neˇ hk'e le hk'a shuˍ hk'a shuˍ te ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ meh hawˉ teˇ te keu a ve chi. Chi teˇ moˍ teˇ ve yoˬ. Pehˇ jaˇ chi beuꞈ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve nyi, chi k'o ha lehˬ paw sha bon hkawˇ chi teˇ g'uiˬ nyi. Chi Benny Hinn chi oˇ ve หมอวรุณ Champ Johnny chi teˇ moˍ yoˬ chi. Maˇ heˆ ve neˇ g'aꞈ ve a tuˬ te ve pehˬ jaˇ law ve aˬ. Yeˍsuˆ maˇ te te ve mehˍ oˇ ve nawˬ. Neˇ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve law, g'aˇ hteꞈ beˬ ve. Teˇ nyi k'o shu k'oˆ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Dawˇ hk'aˇ chi na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a na cawˇ ve shehˆ ceuˬ mehˍ. Teˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve awˬ lawn chi maˇ yaꞈ ve chaw bon hkawˇ leh nyiˇ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve pehˬ jaˇ. Chi pa taw chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Leh oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a fuiˍ g'a hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le g'a chaꞈ nyi hk'aˇ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui liꞈ hpu g'a shiˍ ve, chaꞈ nyi ve g'a te leh tehˆ nyi hk'aˇ g'a cawˬ ve, oˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ maˇ cawˇ ve shiˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ kanˉ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve, leh ceuˇ caˬ awˬ sheh k'a shehˍ hpaˇ hui lehˬ kanˉ leh chi lehˬ leuˉ leh a yiˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu g'a g'aw leh bon lawˬ leh maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ ca hpfuhˆ leh maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ g'a shiˍ chehˇ htaˇ, maˇ heˆ ve loꞈ la htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ceuˇ caˬ yaˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve a k'aw lawˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ bon hkawˇ na kaꞈ nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ a k'aw lawˉ g'a na leh cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ g'a na cawˇ ve yoˬ. Oˇ vaˬ hpawˇ dawˇ cawˇ ve teˇ ca g'uˇ g'a na leh bon yehˬ hk'aw k'o maˇ heˆ law, ngaˬ saˍ laꞈ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ law, oˇ hk'e maˇ puiˉ, oˇ hk'e maˇ daꞈ, oˇ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi beuꞈ oˇ hk'e te jaˇ leh awˬ baˬ hpawˇ teˇ na leh hkawꞈ nyi k'o maˇ heˆ ve chi awˬ ha hpawˇ teˇ online teˇ na ve a, shinˉ nyi k'o saˍ laꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve ce, bon maˍ hkawˇ maˇ ca na-o ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh maˇ maw maˇ maw k'o bon yehˬ kaꞈ paˆ k'ai paˆ k'ai. Chi pa taw online hk'aw na ve htawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw k'o taˇ na k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Nyiˇ ceuˬ k'o nawˬ na leh fuiˍ maˇ g'a chaꞈ maˇ g'a k'o taˇ na. Chi teˇ g'aˇ maˍ ve cawˇ maˇ cawˇ awˬ k'aw lawˉ maˇ shiˍ sheˍ k'o taˇ na k'oˆ laˇ gaˇ ve. Na k'o maˇ heˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai leh chi beuꞈ hk'a peu-eˬ hk'aw teˇ kaꞈ kaꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ la ve saˍ laꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le ngaˬ ceuˇ caˬ paˆ e chehˇ ve, chi teˇ moˍ taˆ la ve, oˇ teˇ moˍ taˆ la ve, saˍ laꞈ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ k'oˆ maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ a ve tcuhˉ yaˇ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn hpehꞈ leh awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ maˇ heˆ ve hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve g'a huˉ yeˬ cawˇ le k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a k'aw lawˉ g'a kaˇ g'a g'aw g'a shiˍ ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve. Oˇ ve shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ tehˆ nyi chaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a tawꞈ leh tawˆ la ve leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh huˉ yeˬ g'a tuˬ, co caˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ ve nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ.